Bantlo ya bogoši ya bapedi ya Kgoši Thulare wa boraro ba re ba tla dira boipiletšo kgahlanong le sephetho sa kgorotsheko kgolo ya Polokwane Limpopo yeo e ilego ya tsebagatša gore mmago kgoši ga se yena motho wa maleba go ba kgoši ya motšwa o swere. Kgorotsheko e ntšhitše kahlolo ya gore Kgošana Morwa Mohube ke yena a nago le maswanedi bjalo ka kgoši ya motšwa o swere. Ba nyaka gore Kgošana Morwa Mohube a bjale peu yeo ka yona go tla belegelwa go setšhaba sa bapedi kgoši. Mmago kgoši Manyaku Thulare ke mmago kgoši Thulare Victor Thulare yo a balwago le bagologolo. Re leboga re tla go lena thigo jwa ka fa e le gore ke mošate wa bapedi mo go la motlhaletsi fa e le gore re ile go bušana fa le ba mošate re lebeletse taba gore ga e sale kgošikgolo ya bapedi kgošikgolo Thulare wa boraro a robala boroko bo bogolo mengwaga e ka banye meraro ya go feta ga sešo go eba go bile le dintwa tše e le gore ga botse di bile gona ge o swantše gore go biwe motho e le gore o tlo mo tsenela legatong re a tseba gore morago ga gore a ithobalele boroko bo bogolo yo kgošikgolo ya bapedi lapa le la ka mošate di la tša sephetho sa gore ba ile go bea mmakgoši e le go mmakgoši Manyaku yo e le gore o tla ba a ile yena a swereng bogoši bo ba bapedi ge ba sa letetše gore go tle go nyalwe timamollo ye e le gore ka nnete e tlatla e tswala kgoši ya bapedi ya ka moso bjale go na le ba e le gore ba išitše sephetho seo kgorong kgolo ya tsheko ka Polokwane e le ge ba le kgahlano le gore mmakgoši Manyaku Thulare e be yena e le gore ke kgoši tshwaredi mo e le gore ba kgethile gore ba nyaka gore go beiwe Morwa Mohube bjale ka yena kgoši tshwaredi ya bapedi bile ka go le lengwe ba bolata ba gore ba nyaka gore yo yena kgoši tshwaredi yo ba mo kgethang Morwa Mohube e tle be yena e le gore ka tšatši le lengwe o tla thuša gore timamollo ye tlo go tswala kgoši e be yena a mo tswadišang kgoši eupša ke se e le gore bapedi ka mo mohlaletsi ga ba dumelane le sona ba bolata ba gore bona ba nyaka gore mmakgoši Manyaku e be yena a tšwelang pele ke ka fa e le gore ba itšere sephetho se e le gore se tšweleditše ke kgorokgolo ya tsheko ya Polokwane ba ile go se hlotla go ya kua kgorokgolo ya tsheko ya boipilaetšo gomme go kwa tše dintšhi malebana le tiragalo tše re a bodišana fa le mmoledi wa ka fa mošate e le go ntate Ntwampe Mampuru e le gore ke mmoleledi wa kgoši wa kere wa bogoši bja bapedi ka fa ntate Mampuru re tša sebaka se re alamogela go SABC nke le re hlalosetšeng ka tša moragorago malebana le sephetho sa lena sa gore le a go ipilaetša malebana le sephetho se se tšereng ke kgorokgolo ya tsheko ya Polokwane a ke tšee sebaka se go letamiša lena boraditaba le go tamiša le yona kgoro e ya marota e le go kgoro wa bogošikgolo wa bopedi taba ye le e bolelago fa ke nnete go bile bjale morago ga seemo se re bile go sona fa o ra go tlogela ke kgošikgolo Thulare wa boraro ba mošate ba dutše fase go ya ka maemo ao a swanetšego ba tšea sephetho gore mokgekolo e le go hlapagadi ya phahle ka gore nna go bitša mokgekolo e ka leina e bonala e le bonyatšo gore ena ba re mokgekolo hlapagadi ya phahle a tšo a swere marapo maikemišetšo magolo ke gore go nyalwe mohumagadi yo a tlo go hlahlaramphetša bogoši go botswetša pele bjale ka segaga borena ge mohumagadi a nyetšwe ke lapa la mošate le tsebago gore ke mang a tlo gore hlotlela bjala ka molapeng ke ra gore ke e beya ka sepedi e sego ka mokgo lena lefelo go le di beya ka gona go rialo go era gore lefelo le re go ne se tracer rena ga re nayo taba gore ba re monne mongwe šo ke Ntwampe Mampuru o tlo obela ga kgoši ka mo a re nayo taba eo ke phirisa mošate ke tša ka mafuri ke tša bakgomana bao ba swanetšego go di phethagatša bjale taba ye bana ba borena ke se ka tšhabo bolela bao ba sego ba kgotsofala ba tšere taba e ba iša kgorong tša ditsheko go thumana le yona a go le gona ka kua mmušong ba tšhabeša ba tsena ba thumana le yona ya emiša ditaba ka moka ra thomo o tsena dikgorong tša ditsheko ee ke nnete kgoro ya tsheko e bile gona yeo moahlodi mogolo Judge Makgoba Honorable Judge Makgoba a tšere go sephetho sa gore aowa Morwa Mohube tseke yo rena re sa mo tsebego gore ke Thulare ba re o tlo tla a tšwetša bogoši pele re thumane le yona ra ya go yena gape ra ria boipelaetšo a e kgothola ra tšea sephetho ka gore kgoro tša ditsheko di ne magato ra ya Supreme Court of Appeal moo ra go iša polelo ya gore ra ipelaetša kgorokgolo ya Supreme Court e ntšhitše sephetho ka di 5 tša May gore taba ela ya order ela ya maloba ya moahlodi Makgoba e beetše kua
yona e tlo thaetša ditaba ka buswa ya kwa gore ga botse tše di swanetše go ke dife bjale ka go rialo ka semolao ka re boramolao ba gona a re tlo tšhaba go bolela gore re na le boramolao wa rena e lego Phosa and Lutz bao ba re eletšago mo tabeng tše gore aowa go rialo ba gešong thekgang ditho mokgekolo mohumagadi hlapogadi ya phahla o tšwela pele ka taolo le tshepedišo le kgoro ka moka le bakgomana ene tabeng re swantse go e laetša ga se taba tša mokgekolo hlapogadi ya phahla ke taba tša bapedi ke ka baka le bona ba bakgalabi ba ka morago gaka ba emetše go hlatsetša polelo ke e bolela ka gore le nna ke te polelele re bolela taba ya kgoro ka maswanedi le kgono kgoši e re eteletšego pele ke mohumagadi hlapogadi ya phahle yeo a se wa kgetha ke rena ba re lofa a hlaotšego ke borrago rena morago e tlogo e sa le kgarebe ba iša seka sa go laetša gore yo o tlile re belegela kgoši ka moso bjale ka go hloka mahlatso o re belegetše kgoši o robetše bjale a se tšeo di ka gore ga kantšha rahlwe re tletše naga re tsena ka maopeng re huhumela re yatše ka moka re no tla ka mošate ra dula fase beng ba gona ba di bolediša tša tšwa ka tsela thwi ke ka fao re dirilego ka gona fela kgorong ya tsheko gona re aya Supreme Court ebile re aya a re tekateke ke tšeo di beilwego ge batho ba gakana re tloya go tsona fela sepedi sona re na ena re sephethagaditše re ka mošate le le ge re bolela a re bela e le sele ke a lego ge le tšea sephetho se sa gore hlapogadi ya phahla e tla ba e le gore o swere go fihlela le tlo hwetša mohumagadi ba ipelaetšang le kgono ba be ba le kae ge sephetho se se tšewa le gona goreng ba kgetha gore go be morwa mohubi o tswalana jwang le bogoši ba bapedi tšeo di ka araba ke bona gore o tswalana jwang le bogoši wa bopedi rena ga re tsebe ge a tswalana le bogoši wa bopedi ka gore ge be go le bjalo nkabe yo ba akanyago gore ke tatago le go sekhukhune wa boraro nka ba kile a mohloma mo gare a kgoro ra mmona ra motseo a se ke diragala taba eo jwale ge re lebeletše go apele ka mokgwa le hlalosang ka gona taba ya gore le tlo nyala mohumagadi le sa ifegile lefateng goba ke tabe le gore e tšwela pele ya phethagatšwa ka molapeng goba go diragalang taba ya mohumagadi mogala wa gešo ke ya ka molapeng go neetša ka mafuri tša mošate e fore batho ba ba rata go tšhabišetša go nyako tseba tša ka mafuri ke ya ka molapeng ya sehlwa a se re emišitše ke kgoro tša ditsheko yona ya sehlwa e tšwela pele mare e ka molapeng tšatši le e budule re tlo e tliša batho ba tlo e tseba fela se segolo sona a re emeleng kahlolo ya kgoro ya tsheko kua Supreme Court gore ditaba di sepela gabotse e ka ba lena le lehutse le le kakang gore kgorokgolo ya tsheko ye ya boipelaetšo yona Supreme Court of Appeal e ile go tša sephetho ka lehlakoreng na lena le gona ke eng se e le gore le thekgile ka sona bjale ka ba e le gore le šitše boipelaetšo go bona ge šala Supreme Court of Appeal e re fa order ka di-5 tša kgwedi ya bo-5 go ra gore ba lebeletše mabaka ao ra go a beya e le go notice of motion yeo re e beilego ge re e pelaetše go ra gore bona ba tsitsinketše ba hwetša se sengwe seo se tsebago ke bona gore ke eng se se ba gapeletša gore ba tle ba thaetše molato ka bo bona bjale ka go rialo re thegile go seo rena re se hlomilego go tloga mathomong ba kgomana lelapa la mošate ba dutše fase ba hlaola makgekolo ke se re thegile go sona ebile go a swanela tša go tlo re hlapaola makgekolo re ya kua le kua tšona ke tša bao ba di dirago phetho ya semodimo yona ke gore o tletše gore kgobokela re ka mmitša makgobokele le ka moswanela ina leo gomme ge ke tlo ruba le nna ke nyaka go kweša gore na dikgogakgogano tše di bileng gona tšona tše tša gore ba le rwalane le iše kgolo ya tsheko seo se amile bjang bapedi ba e le gore ba latela mošate se amile bjang mošate wa bapedi ka kakaretšo taba ya dikgogakgogano mo dikgorong tša ditsheko a e thomele kgono e šetšeng ke tlwaelo goba ke tshepedišo ya bogoši wa sepedi ene a go jalo motho no hlotla bjala ga bakgalabi ba swantse gore sebego se tsene ka mošate ba no rola mokgekolo moeta ba o beya mo kgorong e le go hlotla gore ka mošate go be le tshele le lehono re e bone tshele e hlagile šino hlotliwa ka di-27 tša kgwedi ya Aprele batho ba re ba gola mošate godimo ga mošate bjale tšewe di amile bopedi ka kakaretšo ka kudu
ka gore dilo ka moka di emišitšwe ditirelo tša bogošikgolo wa bopedi di palela ke go phethagala magoši ya bopedi a gakanegile ona ka bona gore ba ya kae ba bangwe gape ke bo leoto hlageng leoto kae-kae jale tšeo ka moka di a laetša mola tše dingwe gape e le ditirelo tše bohlokwa tšeo bogoši bo swantšwe go laetša gore tlhompho e be gona setšhabeng le a bona setšhaba sa lehono se šwalelana jale ka pheta ge e ologile e šwalelana bana ba rena ba sa na le taolo batswadi le bona ba sa na le taolo ka malapeng ka baka la gore seriti sa bogoši e be e le sona se ka go šireletša taba tše ka moka mo pušong ya lefase le re bone mokgatlo wa EFF Economic Freedom Fighters o tsena ore o ile go thekga hlapogadi mo dintwa tša kgorotsheko gore e mo thuše gore a kgone go fihlela molato o fele ke thekgwa mohutamang e le gore le e hweditše segwara sa lena le EFF e ka bago ke segwara sa mohutamang ga ke nyako tsena kudu go taba tšeo fela a ke tšhabe go bolela bogoši wa bopedi ke bogoši wa setšhaba na setšhaba ke bomang ke bana ka moka ba ba tšeago karolo mo lefaseng gore bogoši bo bo boele madulong ge ba EFF ke mongwe ngwana wa bogoši wo ga gona bothata felo ge o belege ngwana a e tla gore ke tšejase a re tšea o apare e mongwe o tla swere malekere ke bana ba kgoši ka moka gomme ge ke feleletša le lena ke gore re nyaka go kweša gore kgoši thulare wa boraro ga a robala boroko bo bogolo setšhaba sa bapedi sewa ka mahlong e ka ba e le gore o ba tlogela bana ba bakae le basadi ba bakae mo e le gore a gona gore a bane malokedi na gore o mongwe wa bona a ka kgona go tšwetša pele bogoši ba bapedi kgala wa gešo o re iša ka mafuri fela ga gone taba a re tlile o ditšhaba kgošikgolo thulare wa boraro o tlogetše basadi ka babedi goba ke re bakgekolo ka babedi ba mošate mo go bona o re šietše masogana a mane le kgarebe go ra gore bogoši ka moo ka se go botimetše madi a bogoši e le gona a tla go tliša tlhompho setšhabeng a gona ka molapeng gore bogoši bo tle bo tswele pele ga re lebogang tate Ntwampe Mampuru re leboga kudu sebaka se go bušana le lena aowa re a le leboga le kwala kwa tšeng taba tša nnete mo setšhabeng re a leboga ka go rialo ke yena mmoleledi wa kgoro ya mošate wa bapedi e lego ntate Ntwampe Mampuru mo e le gore o tloga a hlalosa ka nnete gore ba tloga ba ikemišeditše gore bona ba ile go hlotla sephetho seo sa kgorokgolo ya tsheko ya Polokwane gore ba netefatše gore mmakgoši hlapogadi a phahla e ba yena a tšwetšang pele go eta pele setšhaba se sa bapedi ba lebeletše taba gore ba tla re ge nako e dumeletše mohlomongwe ya ba gore ba kgona go hwetša mohumagadi gomme bogoši wa bapedi bo a tšwela pele go tia ka gore dialo re tša dithapo re di boetša go lena ka mo Auckland Park